Nggak tabok neng je hai nini celak kelai dong mani neng tabok cini lukorong ni cini borong ni thani neng tuma sai jenang sebenarnya ini bistar itu bisa sai kena rata. Ani bistar itu engkau ani celah hanya agi ke hanya ongjak jatuh kusuk hamane kaya hamjak ada tin musuni porega hamtong jaka tabar abar hanya kelai tongka hingkai tabo joto khorso khajak khaye hamnya bongso adibo khorso khainai ja hamnya tabo khai nona biyo sana sajo kisa sana dermonogro deklang thangmangno kisa khainai nani nona kisa ang sajo nayo